Hello mayam, ngasi hawaijar chakim pomjarake hapkadaba machal singni sida leijari yendem, hangam mana, tenomanbi, adagi kaithabi. Hambada hangamje kumna sojare, matangisina yendem mana do amuk kumna sojare. Tangajina ikai thabi tuni sisu dum kumna sojare. Tangajina tenoman biduni sisu kumna sojare. Duga yendem amuk sojare kupna sisu mayada kupna waina bana mayada mukada charaga duga ayidi hawai thrak sangbaje leitrabanina mangan na tingaga hapjare soiba loiramina kon thangkalasi. Thonggadaba patrada chanagadaba changda ising khara hapjare. Cheng cup ama laujare. Hana kabak thongtoksi. Cheng kabak sauba hore. Cheng sauba hauramnina ngasai soikiba machan mayamdo amukta pulap hapasi. Loi hapa lor matunda khabaina amtang manunga pa naina olam si antang soba ngairasi kabak soba horokpasida haribok khara laujare. Mathang sina koi soidokra morok atekpaga u morok kani mathangina fajana chamthoaba ngaiba mayam mamangna kamenda ngaiba chamde habado chamjarabani. Duga sing manani aina hapjarisi hapai video do yawamdre. Mathang machu thakjalasi chanagadaba changda mathang asina morok machuni mathangjina koigi morok asangba asubaduni sina asaba jatuni duga fajana amtang okharasi. Sidagidi mahiji nangsinba khara hawrani ko machu thakrati.
ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ. ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯐꯖꯅ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯄꯠ ꯄꯠꯈꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ. ꯁꯤ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯊꯝꯃꯒ ꯁꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯣꯟꯈꯤꯁꯤ. ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯊꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯨꯜꯂꯦ. ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯀꯣꯟ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯆꯥꯊꯥꯎ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯃꯟꯁꯦ ꯑꯆꯥꯊꯥꯎꯁꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ, ꯈꯔ ꯃꯨꯜꯂꯞ ꯉꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯅꯝ ꯑꯁꯨꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯀꯪꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯦꯁ ꯇꯥꯒꯗꯧꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯀꯪꯕꯁꯦ ꯂꯩꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯖꯤꯔꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯃꯆꯜ ꯆꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯆꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯃꯆꯜꯗꯨꯗꯤ ꯎꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝꯗ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯁꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯤ ꯊꯥꯎꯗꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯁꯤ. ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ.
ꯁꯥ ꯃꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯗꯨꯒ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫